Roztōmili, posuchejcie wiersza ô Andrejkach. Wiersz je napisany po naszymu, naszōm cieszyńskōm rzeczōm. Jak sie, dziołchy, dozwiedzieć mało wiela chcecie, gdo bydzie galanym, a kany go nōndziecie, to dzisiŏ na Andrzeja roztōmajtymi wrōżbami pokorzã wōm to magija starucnymi czarami. Bo dzisiŏ je takŏ noc, kierŏ na isto czaruje. Schowane wieca, kiere bydōm, ôczōm pokazuje. Tōż, dziołchy, do izby wieczōr kupōm wlazujcie, a ô tych waszych galanach do rana planetujcie. Nojprzōd dziołuszki przez klucz do wody wosk loły, ale sie do tego wrōżyniŏ dycki kapkã boły, bo jak na wodzie jakigoś patoka uwidziały, to sie potym cały rok skyrz tego starały. Ale starki im prawiły, że uroda wartko ginie. Choć kupa gryfnych synkōw chodzi po dziedzinie, to lepszy chłop dobry, robotny, ale ôbyczajny, jako pijok a lyń, byle by iny bōł szwarny. Potym bōtki ku dwierzōm jedyn za drugim ukłodały, kiere sie chciały wydać, fest sie przi tymu sturkały, bo kierej bōtek piyrszy do pola zaglōndnie, do roka jōm ku ôłtorzu do ślubu pociōngnie. Jeszcze placki nad blaszkã dziołuszki dowały, potym do izby głodnego psa wpuszczały. Kierej placek pies zeżroł, ta sie radowała, do wydowaniŏ sie pomału po kapce rychtowała. Gałōnzkã z jabłōnki do wody dziołcha wraziła, dziwała sie, esi do wilije sie niy ôpuściła. Jak zielōne listki sie na nij zazieleniły, naôzajst przidzie galan z jakisikej dziedziny. Na kōniec dziołchy jabka do kosza szkrobały, ze szupōw miano galana szpekulyrowały. Przed spanim se każdŏ zjadła charynka słonego, coby se w nocy wyśniła synka szykownego. W Andrejki, dziołuszki, wieczōr planetujcie, co wōm z tego wyńdzie, tego sie niy bōjcie, bo każdy je synek w niebie napisany, jedyn bydzie podciep, a inkszy cacany.